Pascal þríhyrningur er þríhyrningur sem er talna þríhyrningur sem er búin til ákveðin hátt. Við byrjum með töluna 1 og svo 1, 1 og setjum alltaf 1 utan á hliðarnar en í miðjuna þá leggjum við saman tölurnar sem eru fyrir ofan, í þessu tilfelli 2. Þið sjáum núna hvernig ég gerir þetta. Svona getum við haldið endalaust áfram. Setjum alltaf 1 fyrir utan og leggjum svo saman tölurnar fyrir ofan og þannig fáum við töluna sem er þar fyrir neðan.